Dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam, mówią o mnie miś uszatek, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie Mečeto mały uško. miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Čad. Bardzo się Deneska mnogo si izvalkav i ki moram dolgo da se mijem. No, što tuku se vrativ od izlet kada što zajedno sa drugarite gasev me požar. A to beše vak. Przecie! Zagore mlekoto što trebaše da go ispijem za pojedok. Postavив na ogan, otidov da sredam košnicata i go zaboravih. I taka je dobro što ne otidov nekade daleko na dvor. Zašto koji zna što će se slučeše togaš. A vaka, samo što nema da pojadam. Stój, magarence. Сега одиме да разгледуваме шумата. I ke sobereme jagode. A ja ke baram pečurki. А ти, магаренце, ке јадеш трева и ке чуваш школата. Гледај, клукај дрвец, еј, што бараш таму? Зар нема да те боли клунот? И, ама мравјалник. Zar ne možeš malko da vнимаваш и да не уништуваш наша кутичка? О, многу се извинувам, но не забележав. Расте ли овде некаде зелка? Треба нешто да се касне. И јас сум гладно. Одиме на појадок. Хоп, хоп! Изгледа гори нешто. Чувствувам чад. И магаренцето го снема. Опасност! Опасност! Бегајте! Да, нешто гори. Оди викни ги пожарникарите.
Ostavi go to, a sakaš da zapališ šumata? A što sakate, zar lule ne možem da zapalam? Ne, ni tu lule, ni tu cigara. Pogledni što napravi. Čudam deka si golemo kuća, ne znaješ deka od mala iskra može da izbuvne golem požar. A sega, pomogni ni da je popravime štetat. A trebaše da čuvaš kolata i da ne se odalečuvaš. Ме викна, потоа раскажуваше толку интересни приказни, што ништо не забележав. Ako si gladen, čekani me na pojadok. No, ne smiješ da pališ lule. Сега ќе дојдат пожарникарите! Сега ќе пристигнат! Сега ќе пристигнат! Bili dobra stračko i reći im da ne dođat veće, ne se potrebni. Значи така, тоа беше недоразбирање, недоразбирање, недоразбирање. Nedorazbiranje, no možeš mnogo lošo da završi. Mnogo dolgo morav deneska da se mijam. No dobro je što taka završi, zašto se ognot bo šumata nema šegi. A i doma treba da se vnimava. Duri koga varite mleko, bo kujnata. Dobranoc. Dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.